Musica E allora bella raga siamo finalmente a la partita dove userò il DSR che secondo me è comunque una cazzo di arma che spacca poco i culi Cioè guardatela tu quando la guardi cambia il set classe da solo annaccia la madre stavo già per bestemmia Quando vedete quest'arma voi dite si quest'arma è la regnanza assoluta è le armi delle armi infatti io comunque raga partimo con dominio Voi che dite? Ma partiamo con dominio tanto L'ultimo volta ho fatto deathmatch la squadra che mi faceva proprio cagare era piena di turchi proprio infatti l'ultimo video ho fatto un po' cagare in partita Perché erano turchi connessionati con la connessione di merda Giustamente le lobby di dominio non è che sono tanto più belle no? Fanno schifo ugualmente Ma che cazzo di nome ha questo? Che poi non ho capito no? C'è stanno un botto di marocchini no? Che hanno tutti il nome KSA ma io non ho capito che cazzo sta significando Mentre c'ho bello Love me I am Omega Proprio facile Comunque raga cercherò di sclerare poco qua di essere perché so che bestemmerò a bestia di brutto Quindi io mi preparo già fisicamente e mentalmente perché so che bestemmerò male Anche se sto già nervoso perché oggi praticamente mi sono alzato stamattina alle 11 Mi sto mettendo gli occhiali mi sono caduti a me li avevo lasciati sul divano e come un coglione li ho schiacciati E quindi diciamo che sono un po' fritti Però vabbè dai Allora premettiamo una cosa che questa partita va vinta per forza Quindi Allora qui sbuca sempre qualche turco No No Cioè beh partiamo male Ma perché dico io Allora Famo una cosa Ogni volta tentiamo una cross the map è proprio facile Che magari prima o poi ci ascia Tentiamo il solito corpo alla cazzo Ma io non ho capito Ah stanno tutti qua sti bastanti No Ne pigli No Ah dove stai scappando? Oddio c'era un turco là sopra Oddio ne ho visto uno Allora voi ditemi adesso che cosa rappresenta? Quello con l'emblema di Hitler proprio Cioè Poi va a dire sono un nazista Fiero pure Va pure fiero Sì però rega sta mappa non mi piace perché Si può cambiare proprio in una maniera assurda Là sopra E là Anche se mi ricorda Black Ops 1 però Cioè poi Le bandiere ovviamente loro non è che conquistano Si danno Oddio che cazzo è? Bello proprio Cioè è proprio stordito Flash bengato E tu Oddio Oddio Che cazzo è questo? Addirittura Cioè Che vedete come camper Cioè Oddio Cioè Mo' inizia a sclerà Inizia a sclerà male mo eh Allora Tentiamo il nostro Solito Sopro Magari C'esce Fino alla fine Io non capisco se siamo noi O sono loro che sono troppo corti Vabbè io sto a usare il cerchino quindi A me non mi considerate Infatti 7-4 Sì una media giusta Ah Sta a sbucare uno Bomb Bello proprio Cioè sto tiro proprio mi è piaciuto Oddio Gli stai in volta aiutami Oddio Oddio Che cos'era? Come l'ho ucciso? Oh my god Proprio Kill Fuori luogo proprio Distaccamperà qualcuno Trickshot Regà ci ho tentato Almeno ci ho tentato Ci ho provato Così non potete dire che non ho tentato un trickshot E così a stare Non ho il paura Mi cago in mano Cambiamo strada Dove stai andando? Prende le panna e il Nutella Vieni qua pezzo di merda Ma dove? Dove? Che poi io faccio sempre il classico errore No? Che stanno le persone Proprio mi passano davanti E io come se niente fosse Manco le vedo Non le sparo proprio Cioè Come se fosse Regà stop è smadonnato Dico subito Ha fatto una piccola pistola Proprio epica Allora Qui prendiamo un po' di bandiere Perché stiamo a fare proprio schifo Un po' tutta la squadra E' ora di recuperare Comunque raga Non ricordavo che Il DSR sballava così tanto Ricordavo che era forte Ma non che sballava così tanto Anche se è un gioco da un botto di tempo Oh no Qui Oh no Qui c'è sempre qualcuno Eccolo Popo Wolfgang E' proprio fiero Attenzione E' lui Tenta Sta tentando Tenta il trickshot Mamma mia Chi è Regà ho tentato di nuovo Ma ho sbagliato Io non lo tento Magari Tipo mi esce un trickshot Così a cazzo Ne è un pecco due con un colpo Minchia Ha fatto Cioè Allora voi ditemi adesso A questo cosa gli dovrei fare Vabbè però almeno lo uccidi Cioè Ditemi a quello Cosa dovrei fare Cioè Gli dovrei ammazzare la mamma Come minimo Cioè a me la gente così da sul cazzo Oddio cazzo E' un dinosauro quello Oh mio dio E' un dinosauro Non l'avevo mai visto Non ci credo Cioè è un dinosauro Vi giuro regà Allora mi ha rotto il cazzo Con sto Fucilapompa di merda Proprio Manco i turchi Regà ovviamente Io non c'ho niente come i turchi Anche se è bestemmio come un turco Però Regà vi giuro io Questo Lo bando Al Playstation Network Che mi ha rotto il cazzo Janice iniziamo con le minacce Stiamo al secondo episodio Fino alla fine Minimo Oddio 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 Che cosa ho ucciso Pensavo fosse un assist Poi poi l'hai peggio chi In stasera Riusciranno Già lo so Magari poi ci faccio anche Un montaggio Regà Trickshot Tentiamo Non aspetta Qui c'è qualcuno Hitmarket Poi lo dichiaro Che andavo a bestemmiare Guarda Si ferma pure a camperare Allora Stta partita E' la partita Di pompinari Perché tutti Con il fucile Allora Se vi piace Pompare Uscite Andate da un'altra parte Che Ancora mi Mi segnalano il video Perché Dico Forse sconce Oddio Non vedo niente Regà sto sballato Come se mi ho profumato Una cosa di cara di marijuana Ho diventato Dislessico Oddio No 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 Ma che sto lag Che sto lag Oddio Che kill E' l'attenzione No Qui ci stava la doppia Proprio Proprio Bam Spariamo a cazzo Ovviamente noi Siccome siamo la squadra Più top dell'Europa Dobbiamo sempre perdere Io non capisco perché C'è Blocos 2 Le fa cazzo bravi Le cose Perché c'è Li metti in un gruppo Fa sempre le stesse squadre E poi ti fa perdere In continuazione Cioè io non ho mai visto Una persona A parte che non ha l'account modato Che c'ha più vittorie Che sconfitte Cioè mai vista sta cosa La partita inizia Tra 3, 2, 1 E via Rocco si freddi Dammi la tua forza Allora Prendiamo Ah Ah rega Vi raccomando che Il prossimo episodio Cioè Il prossimo video Penso di farlo Con la pistola Dato che ho fatto Più kill con la pistola Che Col cecchino Un altro po' Ho fatto 10-13 Fotto più kill con il cecchino Oddio Oddio chi è Attenzione No Dove sta L'avevo visto passare Da qua dietro Dove sta Una pezzo di merda Vieni qua Che ti concio bene bene L'ho ucciso quello No No Non mi piace Sta cosa Non mi piace Dov'è quel figlio Di Alfonso Signorini Vieni qua No regamo Spunta da qua dietro Cioè Non ci credo Non l'ho preso No Io mi rifiuto Cioè Ha più culo Un altro poema marrone Che lui Non ci credo Che canta come Canta benissimo Però Tutto quello che volete Oddio Qui c'è uno No rega Non rischio A me cago in mano Perché se mi cago in mano Qui è ancora peggio La spunta sempre qualcuno Ma perché da dietro Ma Cioè Voglio capire che Siete dei maschiacci Che lo mettete in culo Come Sasha Beh però Non dovete Mi arronter Cazzo A me Ogni volta Nonché mi sto facendo Il culo Per fare un gameplay Con il contro Cazzo Trickshot Allora No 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 Basta Non voglio Essere storsito Che è già Sto sballato Di me Oddio Sgarisci un cazzo Oddio Chi è Oddio La mafia Ma dove Cioè Non sto facendo Una cazzo Di kill Cioè Quello E fai Tira avversario Pure Cazzo Cioè Poi sta lagga Un botto Sti giorni Non ho capito Perché I server Fanno poco Cagare Ultimamente Cioè lagga Di più Non lo so I server Che stanno Su league of legends Che Non ne parliamo Pogano Cagare Che questi Cioè Ma Io dico Ora non devo Sclerare Cioè Ma avete visto Quello come sta Camperando Minchia Cioè Prendi una vacanza Belle maldive E stati La dieci giorni No No Si è Mette Là dietro Con sole A 45 gradi Se sarà A 45 gradi Il sole No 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 Non mi potete Non mi potete Non mi potete Topi Nel culo Dai Non ci credo Zio Merda Zio Merda Proprio Rega Io vi ho detto Sto gioco È il gioco Più bestemmato Al mondo Cioè Cioè Che non hanno bestemmato Su sto gioco Di merda Non sta qualcuno A camperare No Ma quanto L'ho giusto Cosa Mamma mia Ah ma è nostro Ah no Cazzo Non è nostro Si vabbè Ammazza Mi fai prima No Allora Questa No vabbè Dai Lasciamo stare Non passiamo All'ambito Del sesso Se no Finisce male Allora ne ho visto uno Radar Allora serve a qualcosa Io pensavo fosse in più Attenzione È proprio lui Oh mio dio Le feed Attenzione Ma chi è lui Proprio Ingaggiato da Face Spamaggio in persona Oh mio dio È lui proprio Sta recuperando Attenzione Attenzione Ci siamo Rega Adesso metto Metto sullo scudo Di forza Come Manuel Neuer Che quando Tipo sta in porta Quali portiere Non lo so Parla tutto Cioè guarda questo Come sta a camper Ma mi fate schifo Uno dietro l'altro Ma giuro che Vi incuro tutti A sangue No Pa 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 Poi passando Uno dietro l'altro Rega Trick shot Trick shot Vai Uno Due Tre Trick shot Oddio Persona Ho preso Che è uscito Più di Più cento E se ne pensavo Era l'assist Mori Pezzo di merda E giustamente Questo Adolf Hitler Di merda Kevin Furlan Furlan Ma vaffanme Cazzo Si chiama lui Però rega Sto recuperando Proprio male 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 Attenzione Stiamo perdendo I'm bot Oddio Giuro che Se faccio una kill Così Ragami Mi Mi uccido La vita Cioè Se faccio una kill Del tipo Questa Mi togono Dieci anni Di vita Sicuro Alla NASA Che cazzo Sto dicendo Alla NASA Scusate Volevo dire Alla NASA Mi facceva Dieci anni Di vita Vai Col Tomahawk È proprio facile Rega Avete visto L'altra volta Ci stava Ho visto Un video Stavano Su YouTube Che c'era Non un video Scusate Una canzone Vabbè Sempre un video Ed sta Un tizio Che Praticamente Lui balla Non so Caga nessuno Prima si leva La pelle E poi si leva Tutti gli ore Che mi faceva Poco cagare Però pensiamo qua Oddio Oddio Attenzione Cioè guarda Io vado con la pistola Poco fiero Fiero Con l'H finale Perché senza H finale Fa schifo La parola fiero No E porca puttana Il joystick Che te pareva Proprio quando Vanno male Le cose Zio merda No no Meno male Che è finita la partita Attenzione Se no Poco avrei rischiato Un urlo Grande quanto tutto il mondo Segniamo il controllo Allora Voi ditemi Che senso hanno Queste kill Cioè non è un cazzo De senso Proprio Io preferisco Fammi mettere in croce Un altro po' No Voi Io Poco non saprei Che poi Un bug Premi due volte R2 L2 R3 L3 Scusate Si buga Tutta la schermata Qua Non ho capito bene Come funge La cosa Comunque Ho fatto proprio Quanto ho fatto In sta partita Mi sono ricordato Vabbè Avrò fatto di più Di calimeo Sicuro Oh ma Cazzo Se accende il joystick Joystick di merda Cioè È andato fuso Già Allora Questo sembra Ma questo è un cazzo Cioè Emblemi di merda Ti segnalo Perché sei un bastardo Non si mettono Gli emblemi di cazzo Allora Ti metti una figa No Allora Allora Io direi adesso Di mettere standoff Perché ovviamente Dopo aver fatto studio Che è una mappa di merda Io comunque Ero sorpreso Non c'era che ci fosse Un cazzo di dinosaurio In quella mappa Mi dà di mappa giurassica Regà Prossima Balista No dai DSR Non abbandoniamo il cazzo Di DSR Che no Minimo Che non cazzo di 10.000 Madone dal cero Quando inizio A usare Il balista Che pure Quell'arma Sbala come i porci Un altro po' Sicuro Dunque Pensavo di fare Comunque un TCT Proprio tattico Sta mappa Proprio ve la potete Inculare Ve la Ve la Ma buttatela via Fa proprio schifo Cioè dici Girani set Porma Troppo in quella mappa Allora vedete Questa mappa Slums E' la tipica mappa Dove Mina è la mia prima bestemmia Io ragazzi Dovete sapere Che non sono uno Che bestemmia Tantissimo Però in sta mappa Mina è la prima bestemmia Perché dissi Cioè Stavo nascosto là dietro Allora c'è stava Uno che stava a fumare E si sentiva Proprio nel microfono Sto a fumare Sto a fumare Mi sa che era napoletano Mi ricordo Vabbè stavo Stavo là dietro Allora arriva uno Perché mi ricordo Che all'epoca Io volevo fare i cani E allora Mi ricordo che stavo Tutto bello così Tattico tattico Allora arriva un coglione E fa Granata Mi arriva una granata Non so da dove Cioè mi sono visto il replay Ha rimbalzato sulla statua Sul bidone Ha fatto Tipo una mezza curva Ha fatto un trick shot In aria La granata E io praticamente Stavo postato vicino Quella palma Che vedete Nella mappa Slums Qui no Stavo appoggiato La vicino Stavo così no Stavo bello A ricaricare Tranquillo Arriva la granata Boom E io Porca Mi è andato un bestemmione Proprio di quelli assurdi Comunque raga Spero vi sia piaciuto Questo aneddoto Pre partita Che vanno capito Perché tutti si mettono Il clan Fates Va bene che sono Però io li rispetto Anzi Ogni tanto Mi scarica Mi scarica Oprì i video Dei Fates Perché erano proprio Una bomba Di clan Sincronizzazione Sincronizzazione Impostazione In corso Repubblica Di Panama Repubblica cieca Darmi ignotone Carica E andiamo Dominio Cioè Allora Questo si chiama No site Proprio Ho convinto Pure a questo Miss Ribbit Ma io dico Ma la gente Quando va online Che cazzo Di novità Cioè Vai con la cross the map Sempre Fiero proprio Con l'H finale Raga ricordatevi Che fiero Va messo con l'H finale E lui E proprio lui Tenta One shot Two kill No no Una cazzata Oddio Raga io ve l'avviso In sta mappa Partono gli scleti Perché sta mappa Fa schifo Guardate Non ho fatto niente Già Vengono a toccare Oddio No no Non si ripeta la cosa Dell'altra volta Mai sia Io stavo accampato Poco qui No Però stavo al matrasso Stavo a fare il barbone N'altro poco Andiamo ragazzi Forza Un due tre Un due tre Uno Però qui non posso Tentare il trick shot Oddio Qua ne ho visto uno Eccolo Proprio lui Lo rincorre Cerca di rincorrerlo Ok è morto Bello proprio Raga Ci sento Ce la posso fare Trick shot Da terra poi Tra l'altro Oddio L'ho preso Proprio steso Quello con un vita Proprio a dire Sto prendendo il sole A 45 gradi Sessanta Sessanta Quello sarebbe Proprio spagliato A volte Ma questo è lo spawner Non mi ricordo male Mi spara da solo Che buona proprio Non sapevo sparasse da solo Attenzione Vedete regale Pistolini In sto gioco Proprio spaccano i culi Quello di Sasha Green In confronto sfondato In confronto sfondato E niente A queste pistole Cioè non ci credo Questo è Gesù Come ha fatto Gli ho sparato in faccia Gli ho sparato in faccia Assurdo proprio Tipo che sta più sballato Dove sono una nonna Dopo essere fumato Un'intera canna Oddio Oddio Ragazzi sto per morire Quando me lo sento Io ve lo dico subito L'hanno visto uno Freakshot Ragazzi E lui Eccolo BAM Attenzione Da lontano signori Ma chi è lui Proprio col motocross Vorrei andare Andare col motocross Sotto casa E mandarti a fanculo No Allora Cioè E vedi È sempre tattico Che noi dobbiamo perdere Io non capisco il motivo Cioè Boh Allora Open Open Closed Open Closed Oddio Ho visto un turco Oh cazzo Marocchini Lisis Uno due tre Sparo No Cioè Bello Proprio originale Il nome The Player Bello Mi piace il nome Qui abbiamo Una macchina Della polizia Saltata all'aria Che mi ricorda Tanto il GTA Oddio Ne ho visto uno No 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 Ti sparo Ti in culo Ti sparo Ti in culo Poi mi Oddio Che cazzo è Ma non capisco Un cazzo La gente va e viene Oddio Chi è Trovando un colpo Era il tizio Che poi tutto Buttato a terra Cioè Guarda Questo è cieco Questo oltre ad essere Scemo È cieco pure Mi sono passato davanti La qui c'è il responso Ma faccio un colpo Ne ammazzo sei Giuro che prendo E mi butto dal balcone Diretto Non ci credo Cioè Allora Questo qui non ha proprio senso Proprio da dietro Come assolto Sasha Gray Attenzione I miei pornattori preferiti Pornodivi Sottolineiamo Sono Sasha Gray O così freddi E quell'altra Come si chiamava Zia No Zia Zia Antonella No la zia No la zia non la tocchiamo Allora Headshot Attenzione Headshot Popo di mira Ah cazzo abbiamo il visato orbitale Ah ma ci spacchiamo a bestia Oddio oddio chi è Uno Le fidi iniziano E giustamente mi devono buttare le mp a me Non dove vede più niente Ma siete proprio infami Proprio da lunghe Venite tutti da lungheria Che a poco Da lungheria Questo si vede che viene proprio dalla Scozia Cioè guarda come camperi Allora io dico mettiti sul letto Fumati un sano sigaro E rimani Ma non che ti metti qua Camperà Popo male Cioè come sono morto Cioè stavo sparando a lui Cazzo A bam bam Una doppia arma Vai con la cross Ma Eh bello Popo rimbalza sul muro Buggato Popo se ne è andato Questo pacco di cocaina Appena arrivato dal sud ovest Africa del sud ovest Belle panama Panamassiti Ma quanto sto a farlo 7-7 È bello Popo equilibrato Popo a dire Siamo equilibrati come squadra Almeno vi faccio 7-7 Mo spawnano tutti da là Sicuro Mi sento il cuore che mi batte a 3.000 Oddio Come ho fatto Proprio attraverso il muro Manco Matrix Attenzione No no Mo spawnano tutti da là Non ci credo Guarda come camperava quella Ah no quello stava fermo Meno male Se no avrei bestemmiato di nuovo Raga trickshot Trickshot alla fine Come al solito Trickshot finale E lui lo provano Tenta niente Non esce Però io ci sento sempre Colpa alla Terminator Oddio l'avevo preso L'ho fatto un cazzo di Un cazzo di headshot L'avevo proprio preso in testa Non so come cazzo ha fatto A non prenderlo GBR Comunque raga Voi a parte di scherzi Voi ci credete che ho fatto I tutti i prestigi che stanno Quindi che quelli che sono niente Li ho fatti tutti i dati Mi sono spaccato il culo Un anno Sono stato un anno Mentre mi ricordo che Per fare Black Ops 2 Tipo Sono stato quattro anni Mi cre... Mi era... Ah scusate Mi era cresciuta la barba Tipo Non trovo più in alcune Infatti quando andavo al bagno Si puzzava di merda E di barba pure Allora Anche se io barba Non ne ho po' Ne ho poca Però Senso figurato Cioè Allora io adesso Vedete io vado di buona intenzione Sulla bandiera Però Campero Vedi quello Quello merita di morire Tu Guarda quello Oh mio Dio Tu merdi proprio La pena di morte La pena di morte Proprio Essere Essere Proprio Ti mettono su una sedia A te proprio ti manchiamo a fanculo A te tua zia Proprio Gli aerei che passano fieri Con l'H finale Fieri Allora C'abbiamo L'avvi nemico Che secondo me Non va bene Oh mio Dio Chi è lui Attraverso il muro Ragazzi Sto facendo troppe kill Belle Sta partita Mostra una lì Occhio dietro Ubiaki No Questo joystick Mi sta facendo trema Tutto il cazzo del cuore Maledizione Macchina della polizia Macchina della polizia Attenzione Questo c'è Stalp Attenzione Questo proprio La furbizza in persona Si mette al centro della mappa A usare il Dragon Fire Mi piace come cosa Lo farò io davvero Ma qualcuno ha Il disalto orbitale Qui? Cioè Io faccio delle kill assurde Però loro non muoiono Cioè io mi impegno pure Capito? No Quelli sono miei E dai Cioè Trova stoffa la strage Le feed Le peggio feed del mondo Trick shot Oh che culo Il colpo Fulminante Mi ha parato il culo a bestia Regà Adesso mi potete giustificare Tanto c'è il disalto E voglio usare Posso anche mirare prima Attenzione Non è proprio lui Le peggio feed Guardate come quitta Quello Ah no Era finito il disalto orbitale Non li vedevo più E dicevo Cazzo Hanno quittato tutti Uccisione tripla Dinamica Via Con la cazzo di Sentex No Che cazzo è il tomoc Quello Attenzione L'utente Con lo scaracca No Scaracca No Non cedo Ce l'avevo ucciso Ah no Mi ha ucciso Quello di là E per la fine Regà Io non capisco Perché la gente Ha nomi di merda Vedete Preto è il nome di merda Vabbè cazzo Ma Io almeno l'ho scelto Con criterio C'è che nome è I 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 Un nome da metallaro Anzi da metallaro Già sai Minchia regà Mi sta prendendo sede Granata mp Per me sono le migliori Perché regà Le granate mp Vole sapete che Ti simulano l'effetto Della cocaina La cocaina in polvere Proprio Attenzione Basta Rompermi il cazzo Ma in due Dico io Come fate Porco mirco Che è comparso là sopra Dove fa bestemmia Come un pazzo Lancio una granata Estordente Il granata Oh mio dio No Ma attento Una Un'uccisione proprio impossibile Adesso vado da dentro E l'inculo male Poi si ritroverà Nell'ospedale Con un pacco di fiori E la zia che mi verrà lì A chiedere scusa Perché hanno trattato male Omega No Tu non mi fotti Di nuovo Poi per cazzo Di cosa Ma lo sclero Regà Lo sclero Vabbè mo Mi concentro E faccio Sdrogo time Se compara 25 euro No Si è scritto 25 euro For S Proprio Spagnolo Madrelingua Attenzione Vai granata Che simula La cocaina Ma cazzo Mi sembrava una testa Quella Stavo a dire Ah ecco Si Mamma mia Ma chi è lui Due no Scoop in due secondi Attenzione Si mette anche di impegno Ma regà Ho paura Che mi spawnano Là dietro Fisi Bella Bella Sdrogo Sdrogo Time Across the map Allora Stiamo prendendo Delle bandiere Stiamo recuperando Ma proprio quando Uno sembra Che sta recuperando Ovviamente C'è sta il pezzo Di merda Che ovviamente Ti va a conquistare Tutte le bandiere Oh ma mi fai passare Cazzo Minchia Che sta il blocco stradale Bello headshot Proprio In sta partita Avrò fatto Un batto di headshot Minimo Cioè Campera da un'altra parte Non ci credo Come cazzo Lei Io non ci credo Cioè Proprio a dire La sfiga Proprio più totale Attenzione Tanto Un cazzo di wallbang Finale E lui Proprio lui Attenzione I am dinamo Proprio convinto Proprio lui Va a filo Con l'h finale Accontellata finale Ci sta Siamo Va a dire Ma vate La piglia Del culo Dopo Quanto ho fatto 18 18 Proprio Rati O uno Preciso Lui Misrabbi Ribit Proprio Bisogna Le mortetine Di tu sorella Mannaggia Tua Quanto vedete Mortacci vostra Avete fatto Lo sclero Avete fatto Fa Questo è italiano Già scritto Ita Comunque raga Una cosa che volevo fare È Ma serio Proprio si Di per il fine Anno Visto che Quasi finito Avete detto Di parola Spagnolo Perché C'ho una professoressa Che Sa lo spagnolo Turco No Cazzo dico Turco Che cazzo Mi scrivi Mottime Non ceffone Bastardo Di merda Adesso La mia professoressa Sa il turco Il latino E Anche l'afgano No l'afgano No raga Sta scherza Comunque raga Io spero Che Questa cazzo Di Drogotime Col cecchino Col DSR Vi sia piaciuto Cambiamo l'emblema Perché mi fa Poco schifo Cazzo No Popola Popola La vipera Proprio fiero Quello con i dollari Vabbè dai Facciamo perdere Comunque raga Io spero Che questo gameplay Cazzeggia Proprio Sdrogo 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 Forte Forte Time Vi sia piaciuto Anche se di sdrogo C'è stato proprio poco Però Meno di niente Quindi ragazzi Noi ci becchiamo Al prossimo episodio Che sarà il terzo Mi raccomando Mettete un like Adesso Ok Spero abbiate messo like Commentate Ci becchiamo Al prossimo video Che sarà il terzo Ciao ragazzi 3 2 1 Go 2 2 3 2 2 2 3 2 2 2 2 2 3